Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Moikhan ajikali la generation te saishe koile tu, moikhan alag alag bimar etu dikhibo parise. Aru etu la homoi te moikhan ekta common dikhibo para tu diabetes aru etu blood pressure. Moikhan parents la majo te ekla nohoina moikhan bacha khan hui nohoile bi youth khan la majo te bi etu bimar tu bishi moikhan dikhibo pari ase. Tu etu bimar khan nohoile bi kinika prevent kuribo paribo, nohoile bi kinika treatment dibo paribo, etu la opor te moikhan details janibo karne aji moikhan ete CM office te ahi ase. Aru aji moikhan la majo te Doctor Lishilo tai ase. Tu tahan bi etu kinka steps loi ase, nohoile bi tahan kinka treatment di ase, etu la opor te bi details sai sabo. Oh, thank you so much, sir, NLTV te time dia karne. Okay, sir, moikhan jane nishina ajikali tu alag alag bimar khan bishi ulai ase, hoile moikhan ek common dikhibo paro diabetes aru etu blood pressure la bishi dikhibo pari ase na. Parents khan nohoina youth khan nohoile bacha khan nohoile etu khan bi dikhibo pari ase. Etu apni khan bi etu la opor te kinka jai ase na, sir? First of all, ami NLTV tahan ke welcome kuri ase. Aru ami tu Doctor Lishelo ase. Ami District Program Officer, NCD, Non Communicable Disease, aru ami Zonal Leprosy Officer bi ase. Aru koa nishina etia ami khan Dimapur te hoile bi Nagaland te overall te non communicable diseases pra manu handicap hua aru muria to about 60% ase. 60% of all deaths in India. Itu ase to, itu karne ami khan NCD to hoile bishi ase. Itu non communicable disease khan to hypertension, diabetes, aru itu cardiovascular diseases, stroke, aru dusra khan bi cancer khan, chronic kidney disease, itu khan sob bi ase. Kintu majority to hoile to hypertension aru stroke pra aru diabetes pra handicap hua nohoile bi muria to itu he majority ase moikhan la context te. Acha, to sir, apni koi nishina etu diabetic la tu, moikhan etu tu diabetic etu disease tu bishi common hoise na. Moikhan aru tu etu moikhan prevent kuribo karne moikhan tu ki steps lobo lage, nohoile bi kinika treat kuribo lage na etu khan tu? Asol tu diabetes tu duita type ase. Aru moikhan etia hereditary ekta aru etu acquired ekta bi ase. Hoile bi ami khan prevent kuribo paria tu hoile tu ami khan diet control bi kuribo lage. Aru factor tu, risk factor tu bishi ase. Ami khan ki ki kuribo lage. Aru hypertension la bi ami tate pra koi kena ahibo. Etu hypertension la tu ami khan hypertension thakile bi, nohoile bi ami khan health conscious thakia tu bishi komti ase. Ami khan hypertension ase nai, etu bi eku najani kena ami khan eni enikai thaki jai. Etu khan symptom khan tu iman jaldi phat phat najania hoi jai, na dikhe. These are the silent killers he koi etu disease khan tu na. Etu karne ami khan eku symptom na thaki kena thakibo pare. Hypertension thakile bi aru diabetes thakile bi etu karne ahi kena check up tu kuribo lage. Hoi. Okay, to sir, apni age te koi nishina etu diet la bi, moikhan etu diabetes khan thakile diet la opor te kinika sabo lage na, sir? Acha, diet tu hoile tu ami khan ini factors tu bishi ase. Ami khan etia tu hoile tu kam nakure, physical inactivity na, aru tobacco consumption, alcohol consumption, physical inactivity, aru balanced diet nakhai. Mane, we always prefer any high contents of meat, this, that na, junk food bishi khai. Etu khan karne etu komti khabo lage. Acha, to sir, etia present scenario te saishe koile moikhan etu diabetes hobi nohoile blood pressure tu kuntu age la majo te bishi ase na, sir? Etu as I say, 30 years and above khan na, any stage, poila to hoile hypertension koile to ini 40 years, 50 years bishi etu pra opor khan he dikhia to dikhi thakishe. Kintu ajikali maybe because of the changing of lifestyle, eating habits and all, etu karne etia not even 20 years napunchia khan bi hypertension thaki ase etia. This is, etu eni probably because of food eating habits ekta aro physical inactivity, etu karne hobo. Acha, to sir, comparing to previous year, aji kali nohoile this year la tu etu manu khan aina check kura time te nohoile bi tahan etu bimar khan detect kura para nohoile treatment khan tu kinka jaise na sir? Etu la status tu kinka ase na? Acha, etu 22-23 sal te diabetes tu 2500 nishina thaishe. Aro hypertension tu hoile 5000 upor thaishe. Hoile 2023-24 te etu diabetes bi about 1000, more than 1000 increase hoi ase. Aro hypertension bi enika ase. To it is on the rise. Hoi, increase hoi ase. Sir, apni koa nishina etu tu increase hoi ase na, to apni concern department khan bi etu la opor te kinka steps loi ase na, sir? Ami khan la tu etia we are trying our best to do screening, aro case tu hoile early detection aro treatment aro follow up kuribole ami khan bi koshish tu kuri ase. Hoi. Sir, apni khan tu etu la opor te awareness program khan tu diye na nadiye, sir? Di ase, etu bi di ase. From time to time na, dia tu di ase. Aro currently, etia ekta pilot project kuri na, etu Medziphema block te, in collaboration with etu National Rural Health Livelihood Mission naki, Referral Hospital, CIHSR na, aro department khan, ami khan mili kena ekta pilot project chali ase. Etu we go to the villages aro bosti manu khan ke mati kene 30 years and above khan ke sob ke screening kuri kena test kuri ase. To inia program banai kena dusra jaga te bi sob inia kurise koile to bishi bhal hobo etu. Case kiman ase, case kiman prevent kuribo pare, detect kuribo pare aro treatment bi dibo paribo. To inia ase koile to bishi bhal hobo. Sir, moikhan jane nishina ajikali tu etu non communicable disease khan la te manu khan bi bishi importance nodi ase, moikhan la health bi neglect kurina eni rakhi de na. To apni bi etu la opor te kiba ekta message dibo mon jaise, nohoile bi eni apni khan bi apni khan la concern department khan para etu la opor te kinka steps loi ase etu olop koi dibo paribo, sir. Thank you, NLTV. Ami public khan ke kobole mon thakia etu tu hoile, ami age te bi koa nishina, ami khan bimar nohoi naki, eku nohoi naki koine bhabi thakibo pare. Hoile bi diabetes hobi aro hypertension hobi, etu tu symptom tu iman naulai. Etu karne ami khan jai kena hospital te ek saal te ek bar, ek bar tu check up kuribo lage. Hypertension, diabetes khan karne tu ek saal te ek bar, ek bar check up kuribo lage. Aro jodi cancer thakise naki, nohoile bi cancer ulabole la chance ase naki koile tu 5 years te ek bar tu check up kuribo lage, especially maiki khan. Hoile bi 5 years koile bi etu olop bishi bi ase. Ami khan health conscious thakibo lage, aro health conscious thakise koile to 2 saal te, at least 2 saal, 3 saal te ek bar to ahi kene cancer karne bi screen out kuribo lage. Aro ami public khan ke kobole mon to hoile, aro ami khan health conscious to ekdom nai. Aro ahi kene saile bi hypertension ase, diabetes ase koile bi dawai bi thik para nakhai. Ami khan doctor khan para dawai iman lagibo, iman etu etu khan khabi de koile bi olop khabo chari dibo, olop khabo chari dibo. Aro piche te jai kena stroke hobo, paralyze hobo, nohoile bi muri jabo. Enia complicated case hoi kena ahia bi bishi ase. Etu karne public khan ahi kena etu screen out kuribo lage. Aro treatment luise koile to continuous follow up bi kuribo lage. Etu bishi important ase. Ami mane kobo. So viewers, sir para koa nishina moikhan la health bi focus kuribo lage. Kile mane moikhan jane nishina moikhan public khan tu etu health te ahile tu moikhan tu bishi neglect hoi jai. To moikhan enka neglect kura time te moikhan ketiaba tu serious bi hoi jabo paribo. Etu karne moikhan time thaka time te hi early te moikhan eni ek bar dui bar tu check up jaile bhal ase koina sir para janai dise. To aji karne iman ase. For more news update, keep watching NLTV. Moi reporter Niboli with my video journalist Tovi Ayemi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.